pab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus. Xws li hnub no no kuv kuj rov qab los maj npaj tau zaj me dab neeg tub ntsuag phim nyuj vais nyob rau zaj dab neeg tub ntsuag phim nyuj vais ntawm no los kuj yog ntu peb kiag lawm, kuv yuav muab tham txuas rau ntu ob uas kuv twb muab tham coj los tseem tseg. Nyob rau zaj dab neeg phim nyuj vais ntawm no los kuj muaj ntau lub ntsiab lus lom zem txaus ntshai zoo mloog kawg nkaus tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus. Txawm kom tsis pub nkim lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis cia kuv muab pib xws li tom ntej no. Lub caij nyoog thaum uas Tub Lij Xeeb los nrog niag nkauj Hmoob ua liaj ua teb ntawd ces Tub Lij Xeeb kuj tau rov qab mus pem Tub Lij Xeeb tus txiv yawg lawm. Ho nyob li ntawm nkauj Hmoob ces nkauj Hmoob kuj rov qab los ces los kuj de zaub npuas zaub noj es los txog tsev ces nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob txiv kuj nyob tom tsev kuj ua hmo tom nkauj Hmoob lawm ces nkauj Hmoob los txog ces nkauj Hmoob lawv noj hmo tas xwb ces nkauj Hmoob lawv kuj tau pw los yog kuj tau so lawm. Ua cas nyob nyob tau plaub tsib hnub tom qab thaum uas nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob txiv tsis tau tuaj nrog nkauj Hmoob ua liaj ua teb ntawd ua cas nkawd saib nkawd tus ntxhais ua cas nkawd tus ntxhais yuav zoo siab tag npaum no thiab. Nkawd tus ntxhais yeej tab hais tias kom nkawd nyob tom tsev no es nkawd tus ntxhais mam mus ua liaj ua teb ib leeg xwb. Ces nkawd los kuj tsis xav li cas ua cas nyob nyob tau plaub tsib hnub tom qab ces nkauj Hmoob kuj tau rov qab tuaj ua liaj ua teb ces tub ntsuag Lij Xeeb kuj tau rov qab los nrog nkauj Hmoob ua liaj ua teb li txhua txhua niaj txhua txhua zaus thaum uas tub Lij Xeeb tau los nrog nkauj Hmoob ua liaj ua teb ntawd. Ua cas nyob rau hnub uas tub Lij Xeeb los nrog nkauj Hmoob ua liaj ua teb ntawd ces ua cas cia li muaj ib tug, tus ntawm no mas kuj yog ib tug nyob rau hauv lawv lub zos kuj yog ib tug txiv, tus txwv tsev ntawd ces kuj tau tuaj ua liaj ua teb ua cas los txog ntawm nkauj Hmoob lawv thaj teb ces nws nyob puag tim ntug teb ntsia ua cas hnub ntawd ho pom ib tug txawv txawv ho tsis zoo tib neeg ho los nrog nkauj Hmoob ua liaj ua teb. Nkauj Hmoob nkawd mas niam tham lus ke dob nroj ke sib tham lus mas niam hais lus luag ntxhi ntxeev ntxhi xwb. Ces nyob rau ntawm tus txiv tsev tom nkauj Hmoob lub zos ntawd mas kuj txhais qhov yog nkauj Hmoob cov hluas nraug xwb. Ces nws los txog tsev nws kuj hais rau nkauj Hmoob niam thiab nkauj Hmoob txiv hais tias ua cas hnub no neb tsis mus teb cas kuv mus yos hav zoov los txog tim tom neb teb kuv nyob tim ntug teb ntsia cas ho pom neb tus ntxhais nrog ib tug tub hluas ua liaj ua teb cas nkawd niam sib tham hais lus mas luag ntxhi puas yog neb tus me ntxhais nkauj Hmoob tus hluas nraug na. Ces nkauj Hmoob niam thiab nkauj Hmoob txiv kuj tau teb rau tus txiv tsev ntawd tias, wb tus ntxhais nrog wb nyob tav ntev tag no wb tus ntxhais twb tsis tau muaj hluas nraug nyob rau qhov twg ne, ua cas koj hais txawv tag mus koj wb ho tsis nkag siab li thiab. Ces tus txiv tsev ne kuj tias, es neb tus ntxhais nkauj Hmoob yeej tsis tau muaj ib tug hluas nraug li los? Ces nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob txiv kuj tau teb tias, wb tus ntxhais los kuj tsis muaj hluas nraug li thiab a. Ces nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob txiv kuj lam xav tias ntshe nkauj Hmoob kuj tham lawv hluas nraug nyob qhov twg lawm. Ces nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob txiv kuj xav li ntawd xwb ces ua cas nyob nyob tsaus ntuj nkauj Hmoob los txog tsev ces nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob txiv kuj tau noog nkauj Hmoob hais tias, me ntxhais nkauj Hmoob, ua cas hnub no peb ib tug txiv ntxawm nyob nram qab zog nrad tuaj plob cas nws tuaj txog tom teb tuaj nyob tim ntug teb ntsia cas nws tias koj ntxog ib tug tub hluas txawv txawv ho tsis zoo li peb cov neeg thiab, nws ho yog leej twg thiab nyob rau qhov twg ua cas koj ho nrog nws? Ces nkauj Hmoob kuj tsis paub teb lawm thiab los. Ces nkauj Hmoob kuj tias twb yog nkauj Hmoob ib tug phooj ywg xwb os. Ces nkauj Hmoob tus teb li ntawd rau niag nkauj Hmoob niam thiab nkauj Hmoob txiv xwb ces nkauj Hmoob kuj los tso lub kawm ces nkauj Hmoob kuj los ua zaub ua hmo rau nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob noj tas ces ua cas hnub ntawd nkauj Hmoob niam thiab nkauj Hmoob txiv kuj tau nrog nkauj Hmoob tuaj ua liaj ua teb ces ua cas tub ntsuag Lij Xeeb los txog tom ntug teb ntsia ua cas nkauj Hmoob niam thiab nkauj Hmoob txiv tuaj nrog nkauj Hmoob ua liaj ua teb lawm ces tub ntsuag Lij Xeeb kuj tsis muaj cuab kav yuav los nram nkauj Hmoob lawm ces tub ntsuag Lij Xeeb kuj tau nyob puag pem tus teb ntsia ntsia ces ib pliag nkauj Hmoob los xam ua cas hnub no nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob txiv tuaj xwb cas tub ntsuag Lij Xeeb ho tsis los nrog nkauj Hmoob ua liaj ua teb lawm. Ces nkauj Hmoob los xam ua cas ho pom tub ntsuag Lij Xeeb nyob puag pem ntug teb ces nkauj Hmoob lawv noj su lawv los noj su ces Nkauj Hmoob kuj tau dag Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv tias Nkauj Hmoob mus ua liaj ua teb ces Nkauj Hmoob mus nqa dej xwb ces ua cas Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv nkawd tos tos Nkauj Hmoob los cas ua cas Nkauj Hmoob yuav mus nqa dej ntev tag npaum ntawd li. Nkauj Hmoob lawv qhov chaw nqa dej mas nyob ntawm Nkauj Hmoob lawv thaj teb tom ntug teb tod mas muaj ib tug kwj deg ces kuj los dej loj tsawv ces ua cas Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv tos tos ntev loo tsis pom Nkauj Hmoob los lauj. Ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv kuj tau tuaj hu Nkauj Hmoob ua cas tuaj mus txog ces txawm pom Nkauj Hmoob nrog rawv ib tug mas txawv li txawv plaub ntev li ntev yuag los yuag hnav tib lub hauv paus ris xwb. Ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv nkawd ces ntshai li ntshai ces nkawd cia li khiav los, nkawd cia li maj mam taug qab los nyob puag tom tsev teb no lawm xwb lauj. Ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv pom no ces Nkauj Hmoob niam kuj tau hais tias, Koj txiv, ntshe wb tus me ntxhais, ntshe tus txiv ntxawm hnub hais tias wb tus me ntxhais nrog ib tug tub hluas nyob tom teb no ntshe yog wb tus me ntxhais no tham tau dab lauj. Ces Nkauj Hmoob txiv kuj tau xav li, Koj niam, ntshe wb tsis tuaj tau ob peb hnub no wb tus me ntxhais tuaj ib leeg xwb ces koj kho siab ntshe nws, koj kho siab nws xeev ntshe niag dab los mooj tau nws lawm pob. Tos tau ob peb hnub ces wb yuav tuaj nrog wb tus me ntxhais ua liaj ua teb no wb tus me ntxhais hais tias kom wb nyob es wb txhob tuaj no ub tuaj yuav yog nws tham tau dab nws thiaj tsis pub wb tuaj lauj. Ces nkawd txawm sib tham ntawd ib pliag tau nrog cas Nkauj Hmoob txawm siv kwv lub nraj dej los txog ntawd ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv cia li hais tias kom Nkauj Hmoob los sau tej khoom es nkawd lawv yuav los mus tsev ces Nkauj Hmoob kuj tias, Niam thiab txiv, twb tsis tau tsaus ntuj ne. Ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv kuj tau hais tias tsis tau tsaus ntuj los kav tsij npaj khoom los mus tsev tam sim no. Ces Nkauj Hmoob kuj tsis ua tsis tau li cas ces Nkauj Hmoob thiaj li npaj npaj khoom ces Nkauj Hmoob lawv cia li los mus txog tsev ces Nkauj Hmoob niam thiab Nkauj Hmoob txiv nkawd los txog ntua tsev heev ces nkawd twb tawm mus ces nkawd mus sab laj rau nkawd cov kwv cov tij tias ua cas hnub no nkawd nrog nkawd tus ntxhais mus ua liaj ua teb cas nkawd mus pom nkawd tus ntxhais nrog ib tug neeg txawv tas zog, ntshe wb tus ntxhais tham tau dab lawm lauj. Ces lawv tus txiv ntxawm lawv cov kwv tij kuj tias, Yog neb tus ntxhais tham tau dab lawm ces seb yuav ua li cas xwb as. Ces lawv ib tug txiv ntxawm nyob hauv lub zos hauv xav xav ces kuj tau tias, Nyob tom lub roob tom nej ua teb tod mas thaum ub ntawd yeej hnov cov laus tias yeej muaj cov dab kav theej los yog cov dab phim nyuj vais nyob tod, cas neb tus ntxhais tham tau dab phim nyuj vais lawm ne? Ces tus txiv ntxawm kuj tau tias yog tham tau dab phim nyuj vais tod mas yeej muaj dab phim nyuj vais ces yuav tau mus hais nyob puag nram lub zos nram hav nrad kuj muaj ib tug txiv yawg, tus txiv yawg ntawd tus txiv yawg no Tooj Txam, tus txiv yawg Tooj Txam ntawd mas kuj yog ib tug neeg txawj tso cov nyuj ciab npau fas, yog nyuj ciab zeb ntais ntawd kawg nkaus. Seb puas mus nrhiav tus txiv yawg tod nrad tuaj ua kom koob tua tus dab tim tswv ntawd xwb as. Ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv nkawd tag kis sawv ntxov kiag xwb ces nkawd twb mus puag nram tus txiv yawg puag nrad lawm lauj. Ces mus txog nrad ces mus nug tias, Nej nyob hauv lub zos no tus txiv yawg Tooj Txam lub tsev yog lub twg os? Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos hauv ces kuj tau tias tus txiv yawg Tooj Txam lub tsev nyob puag pem qaum zos pem na. Mus txog pem ces mus txog tias mus khob qhov rooj tias, Nej puas nyob hauv tsev los? Puas nyob hauv tsev los? Ces tus txiv yawg Tooj Txam teb tib tug los lawm, Nyob kawg os. Ces tus txiv yawg Tooj Txam lawv qhib qhov rooj ces tus txiv yawg Tooj Txam tias, Neb tuaj los ob tug me nyab? Ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv kuj tau teb rau tus txiv yawg Tooj Txam ntawd tias, Wb tuaj kawg txiv yawg. Ces tus txiv yawg Tooj Txam ntawd tias, Neb tuaj ntawm no neb muaj hauj lwm dab tsi yuav hais kuv os? Ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv tias, Txiv yawg, wb tuaj ntawm no mas yeej muaj hauj lwm wb thiaj li tuaj. Wb xav thov koj txoj kev pab, twb yog wb tus ntxhais mus ua liaj ua teb, wb tus ntxhais tham tau ib tug dab los yog ib tug dab kav theej lawm, wb hnov tias koj yog ib tug neeg txawj tso cov nyuj ciab npau fas ntawd kawg es wb cia li wb tuaj thov koj mus pab wb no. Ces tus txiv yawg Tooj Txam ntawd kuj tau tias, Ob tug me nyuam, kuv los laus tas zog lawm ntshe kuv yuav mus pab tsis tau neb los. Ces Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv kuj tau tias, Thov mas tus txiv yawg, thov koj pab wb, wb mam muab ib lag yeeb rau koj thiab mam muab ib choj nyiaj rau koj. Ces tus txiv yawg Tooj Txam ntawd kuj tau teb tias ua li ntawd. Ces thaum tus txiv yawg lees rau Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv tas ces tus txiv yawg kuj tau nrog Nkauj Hmoob niam Nkauj Hmoob txiv los tuaj txog pem Nkauj Hmoob ntawd zos lawm. Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog txhua leej txhua tus nyob rau tub ntsuag phim nyuj vais. Phaj peb ntawm no ces kuv tsuas muab tham txog los txhum tseg li no xwb. Peb mam sib cog mloog nyob rau ntu plaub ntawm no seb tus txiv yawg Tooj Txam ntawm no yuav tuaj muab tub ntsuag Lij Xeeb thiab tub ntsuag tus txiv hlob yog tus dab tim tswv tua li cas, seb tub ntsuag luav yuav khiav mus li cas, seb yuav mus ntsib cov neeg nyob rau lwm lub zos los yog yuav muaj ib tug neeg los pab tub ntsuag Lij Xeeb li cas, seb tub ntsuag puas rov qab los nrog Nkauj Hmoob, rov qab los nrhiav tau Nkauj Hmoob na. Peb mam sib ntsib dua nyob rau ntu peb ntu plaub tom ntej no. Ua tsaug ntau tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus.